Thaipung bwkhak rok silai silai kwlwng thangma khe bwle. Nokha bo som se tongkho tei bo nokho. Khumrok. Good morning, phung kaham jotono no lamsogo, tini ani vlog o tei jotono no happy koriya. Horo hopung watwi bakha, pa, pa. Bwswk watwi bakha. Nobo rok phaisuka kotor bo kwrai kha, kiri suka. Aphan se ba ko kete thakjak ko se ba nukha ta. Hari nokha ma. Kiri bai singjang suka. Abang khaidi jati bwsano hinwi tongmani current kwrwi wngwi bwsai se manliya mane jati kam pai ang gana hinwi. Ma tabuk se khainai. Abang hwnkhe tei koyong tei sitiyano khaidi kisa kiya. Seja se seja 1 kg. Twi lom thapa belai. Watwi se phai tong suka. Tini goriya khe goriya no goriya wngkha ta mane tamni tongthokya. Amo to goriya borom phano watwi bago. Taklai bo gatwi ta goriya watwi bachajak kha. Eko twi kolom gatwi khe chwng khaijio. Haiphano sele swrapya machine o sumani horo gali kwlangmani ta. Hwnkhe logi logi gali khaina hwnkhe machine ni khe rak thango aboni bagwi horo gali kwlangmani ba twi kisa romkha. Eko yang khana hana gidani wak ma thwi ang tongkha. Thwi. O jaga o bono ukhak ta eko yang thajak tong ta. Bono ukhak dikhak ta yang twi thajak tong ta gudal bono kok twi. Oro hopung bo yang twi twi laijak ta ma jaga twi. Ei tongo de. Gudal khe je kam khaio ba. Gudal yang khunjak kam khaio twlangjak kha tei kaisa ang kubo. Tujak ya nogo. Watwi bo pene pene wai si tongkho. Ke kuthuk oro haya khe. Khaijak tei wngkha tei kwlai bai kha. Gudal rok tang kha ham kotorma kha. Tongdi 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 ang abang rok khaibai kheno abang khaibai kho moidani simi guriani simi se khai kho moidani simi se khaibai kho. Iko yango khaino abang bangwi ruk rimani gas no ruk rikha thapa thapa rukliya. Kom hinwi abang bangwi sejak khaimani da. Iko tabuk hwnkhe phirok tongo do. Omo khai twi kutung. Tok ni bagwi tok masa ratharwi chalai sinai hinwi chwng tok rok ratharwi bwla rondrogo hwnkhe kwbangma borok no tok rok ratharo hwnkhe chwng khe ratharya ta mani rondrogo tok rok ratharo chwng khe ratharya ta buj simi rogo abo hwnkhe tabuk yango abang bangwi kari kaiwi moitani abang khai tongo do twi kolom jat chini bai abo hwnkhe ang no hamjago aboni bagwi ang khaio ta twi se belai lom lom kha tini abang ani joto twi lom bai kha. Guriyani bo twi lomkha, mobo khe twi lomkha tai hwnwi sil sil wng tongkha. Twi kolomjak khai phano alada twi lomkha ta, hwnkhe sil sil hwnkhe kwchaya khaitokya hai wngthai diba, ani to belai chikon jat se khaimani hwnkhe ba. Hwnkhe khe tok rathre kheno sogwi tongo do, jan jan ja kam pailiya wngkha awang khaitani pailiya bo hwnkhe kayang mukhito no swnam ta tok. Bui hwnkhe to rondogo tok ratharo hwnkhe chwng khe ratharya jai pala bini bagwi tok masa rathar chalai se hwnwi. Ratharwi swnam tongo ta. Kwrak de. Tamo he? Rohor di ta. Chana khe bahan tabuk no ojon khe bini. Bekereng tam phaikhe bo. Bo phaikhe rajak tei. Bekereng le ragya khuna chana ojon to, to swkang si kobla. Aboni khe rai bo phai kok si khe. Khaibaikha eko tabuk khai moidani bo khaibaikha do, guriani tei boklano khaibaikha. Eko moidani awang khaimani khe kinar kinar kisa khansa khansa hai rok wng thangma se. Obo khe guriani, eko guriani se kaham kaham awang ta colour naithoka. Obo khe moidani chini bai khaimani ta twi kolom. Yang khe eko awang bangwi bo khaibaijak. Awang rok khaibaikha ba tabuk khe mui songsinai tei ang yang husband khai swnam bai konwi sui konwi ribaikha do moso rok khuloi tomato rok jotono rawi piyaj rok ribaikha ang khe eko mosola rok simi riwi thok rok riwi simi tabuk eko sapulwi songsinai tei boksa sinai tei bono mai bo songkha husband no hwnkhe obo khai muikhun kotok potsa khainai hinwi muikhun kotok boksajak eko obo bo husband no boksa rikha ang muikhun sinai tei bo jotono tiyar khai konwi boksajak eko. Mui khe twi ko boksa bai konwi kutuk se tongkha do, kutuk lobsa ko muiya kwta hwnkhe eko naina giri desi ni desi ba thogano hai wng tongo hai diba. Mui khe to aswk bwtwi kwbang khai chaya hinwi uansugwi song tongmani do. Ang se colour se tamo naithokya hai khe nugo hinwi kok bang tongo ayang ani husband khe khwnani di khorang rwchapwi aro manjakmani. Kari sinanya? Thoka bole mui. Thoka. Sombo bai sui nang hwnkhe. Igle mui colour tei bwsa naithokna se, mui colour naithok hinso. Current kwrwi se naithok yong, abo iko light tola hoi pila naithok tongkha. Ngoda, kira kira de. Kan saljak tongna. Ngoda yokhla. Kira kira yamla. Abo abo muno jang kha. Kan la. Sari kaham jotono no mato kisa berai tonglai hin phaijak hampu bai. Iko thangkha bo kaisa chalogwi. Agi khe yango iko naibai gidi poriskar khai sika tong thangkha. Agi khe yango tongmani wa rok tongmani ta rubber kainani bagwi poriskar khai sibaikha. Rubber kai rikhe tei kisa bolong thungnai ta. Chalok di. Nobar sip sip tong tong school mat to habse chini school mat tini buksa se. Iko. Keb kwrwi agi oro bol thwngnai rok kwrwi jang tei berai tongnai rok bo tongo tini tamjani khe kwrwi. Goriani din bwla nok rogo panda rok khaibai nya ta, eba khe baksa berai bai nya. Oi. Ang si dukan thangna da. Tamo? Dukano. Kisa guri siguri da ulo tei ni masong thai thani. Kete sab se kaisa lo siguri thani. Nwng tam pani ba, pani rwno ba. Ni masong thai ni chwng palai thalai ni. Hai, palai thalai ni sakalo kok khna de, kok khna tang de. Ei, hingka ang nono soi tujago, nwng kok khna ya wngo. Ni masong phai khe thalai nani sai diba, nwng tamo tamo sai diba no ba? Dogano thanani bo khai, iko na de. Rang 100 taka borok swkamai rikha bo sai se maliya. Cycle chalokna moja tongkha bo, cycle chaloknani. Oh. Pura andar wngkha bole, berai lai sukha. Kung phan sumajaliya camera o he. Nokha kwchak naithok tongkha. Ang nobar se se thana muchungliya, ang kudala muchung tongkha. Borok khe tabuk nogo kana kam swnam je. Oh, ang chwngkha waisa waisa tongna mana da, buino nogo the ekdom nwnglai sob chalai hinda, school moto gurilai. Chwng simi no boksa sini yang khe chwngkha. Jan jan nogo jam mai chalai, abang chalai sisto khe tong tolai khe. Abang de, si nokni ang lepnwi chakha, nok nogo lepsa chaikha. Thaiching, o lepnwi bai tonglai, si nok thaiching chakha. Awang khe galaliya. Awang khe jan jan no khaima.